Sir, I'm really surprised, again confused, that instead of the minister, other members are standing and questioning me. I mean, sir, आप यहाँ बैठे हुए हैं, आप उनको टोकते नहीं, हमारे यहाँ से कोई खड़ा हो जाए तो आप बिल्कुल टोक देंगे. Sir, no, this is not fair. I don't expect this from you, sir. एक सेकंड. I think I am fair to every member. Those who got up there got my taste. I would ask everyone, but when I do this time, it is more noticed. This side is not noticed. Yes, ma'am, you're supplementary. It is not noticeable, sir. You're supplementary. You correct us more, so it is noticeable. You don't correct them, so it's not noticeable. Simple as that. Oh my God. Sir, I want to ask the minister, what is the mechanism that exists for punishing violation of conditions in the no objection certificates of groundwater use, and the details of units assessed as overexploited as mentioned in the Economic Survey of 2021, and the funds allocated, disbursed and utilized for the replenishment of the same state and UT-wise. Honorable Minister. महोदय, वो गुजरात का एग्जाम्पल. जया जी का जो मन में कुछ कन्फ्यूज़न था, आज गुजरात के वो कोई भी गांव में जाकर देखे, वहाँ पर उनको शुद्ध पानी मिल सकता है. और कृषि के लिए भी उसके जो बढ़त है, उसके ऑफिशियल फिगर भी वो देख सकती है. मैंने बहुत ज़्यादा डिटेल में गुजरात से हम लोग प्रश्नकर्ता और मैं दोनों गुजरात से इसके लिए ज़्यादा डिटेल में नहीं कहा, क्योंकि उनको लगता है कि मैं गुजरात के बारे में बहुत अच्छा कहना चाहता हूँ. मगर अच्छा है, और जिसने अच्छा किया है तो उस बात का उल्लेख करना भी ज़रूरी था. और उसके लिए मैंने कहा था, जो नियम बनते हैं और नियम का अगर उल्लंघन बनता है तो कायदे के अनुसार. Ram Gopal ji, you are such a senior man. Ram Gopal ji, such a senior man. मैंने वो जो कानून बने हैं उसके तहत उसके अंदर ही नियम बने हैं. जया जी, take the seat. He is replying. पेटा नियम भी बने हैं कि उसका अगर कोई उल्लंघन करेगा तो किस तरह का. जया जी का जो प्रश्न है कि उनका जो उल्लंघन करेगा तो उसको क्या सजा होगी, तो नियम और पेटा नियम में उसका उल्लेख किया गया है. हम मेंबर को उसके बारे में लिखित स्वरूप में बता देंगे.